Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster sareng Wagub Djoke Arta Ardana Sukawati resmi nyineb Bulan Basa Bali kaping lima warsa 2023 magenah ring Gedung Ksirarnawa Taman Budaya Denpasar wengine dibi. Penutupan kacihnayang antuk nyuarayang genta. Wenten plekutus parikrama utawi wimbakara sane kamiletin olih wakil kabupaten kota miwah umum ring Bulan Basa kaping lima warsane mangkin, sakadi widyatula, musikalisasi puisi, krialoka, sesolahan, pameran fotografi utawi reka aksara foto, miwah lontar sane mapatiti Segara Kerti, miwah konservasi lontar kantos siu sama cakep lontar. Ring acara penutupan inucap taler kasuksrahang pramana patra majeng para jayanti lomba. Nepasin wicara kapunahan basa Bali nenten wantah ring wacana. Sakewanten sampun mamurti dados laksana. Lianan punika, antuk pinih kapertama kamargiang lomba majeng lembaga penyiaran radio dan televisi sane sampun sumeken nyiarang program ngangge basa Bali salami pamargi Bulan Basa Bali. Pramana Patra Ambara Nugraha kaicen majeng lelima stasiun radio dan televisi sane sida nyangkepin panureksan antuk kualitas miwah kuantitas. Saking Pramana Patra inucap, terbaik kapertama, Lembaga Penyiaran Televisi Katrima Bali TV, raris wenten TVRI Bali, Kompas TV, iNews TV, saha TV One Bali. Selanturnyane ring Lembaga Penyiaran Radio terbaik kapertama olih Radio Sonora Bali, raris RRI Denpasar, Gema Merdeka, RPKB, saha Radio Nuansa Giri. Antuk penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama kaicen majeng kalih tokoh sane salami puniki urati ring sajeroning nglestariang bahasa, aksara, miwah sastra Bali, inggih punika Gede Sura miwah Ida Bagus Agastya. Yasri Yuli, Bali TV.